I witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Konrad i zapraszam na kolejną część przygód w grze Final Fantasy XVI. Czekaj Jill, mam pomysł. Zrób nam zdjęcie, o patrz, coś nam do głowy wpadło, nie? Ładnie wygląda, jednorożec, tak to by można było nazwać. Na moment jeszcze zajrzyjmy do menu zdolności, bo przypomniałem sobie o jednej jakże ważnej kwestii, że mamy coś takiego jak szczegółowy opis mocy. I pytanie, które pojawiało się już od dawna, czy lepsze jest pole pomarańczowe, czy czerwone? No, odpowiedź na nie znajdziemy tutaj. Zwolnienie przycisku w chwili, gdy znacznik znajduje się w czerwonej strefie, maksymalizuje siłę ciosu. Nie jest to do końca intuicyjne, bo trafić w czerwoną strefę jest dość łatwo. Po co są te dwie małe pomarańczowe strefy? Ale nic tu w tym temacie nie ma, więc no po prostu celujemy w czerwone. No i przy okazji to, co też Clark zauważył, ale tutaj bardzo fajna rzecz w tej mocy ładowanej. Które to tu jest ładowane? Jego kule biją? Na kółko, to chyba tu powinno być, tak. Mega rozbłyskowy unik, mamy coś takiego. Jeżeli wykonamy w trakcie ładowania tego mega rozbłysku unik, precyzyjny unik, tak, to jest ważne, że to musi być precyzyjny unik, no to doładujemy szybciej samą moc i faktycznie to działa. Gdzieś udało się zauważyć w trakcie poprzedniego odcinka. W momencie walki miałem takie podejrzenia i to już nie są podejrzenia, to już jest prawda, to już jest prawda. Tak samo jak prawda jest nasze kolejne spotkanie z Lodomirem. Czyli kierunek Dalmil. Co tu tak ciemno? Kurczę, ci to już w ogóle mają. Myślałem, że na pustyni tak na śniegu jest ciemno, to i tak jasno. No to nie ma od czego odbijać, albo czego odbijać. Shit. Your new companion appears much more formidable than your uncle. Should I be worried? You haven't been introduced. Jill, Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. Any idea where they went? The desert's a big place. Your guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. What did you say to me? What did you say? As if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalimil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. It will be our own. I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the Desert Hare has limits. Perhaps we could talk to them. What makes you think they'll listen to us? What makes you think they won't? She makes a fair point, Sid. And you won't have wasted much of your precious time if you fail. They're just across the courtyard. No widzę, że Lodomir jak zawsze optymista. Spoko, może być. Lecimy do nich. Suppose we just follow the shouting. Daleko to chyba nie będzie. Tylko jak wygląda ten problem tutaj? Da się go rozwiązać mieczem? You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to hire more? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandits' ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Victor. What's he doing here? Wektor, to ty? Sid. And Lady Jill. What brings you here? I was about to ask you the same thing. Costness is in chaos, and the markets have all but ceased to operate.
The Briar's Kiss here in Dalimil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. But if you're here, I suppose his patience must be waning. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Kostner's. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Or an entire city, for that matter. We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalimil's problems. I hope so. For all our sakes. Jakby co, to niebo nie nasza sprawka, żeby nie było. Dobra, sprawa załatwiona, możemy lecieć dalej do cesarstwa, czy gdzie oni tam mieli problemy. So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid. And with good reason by the sound of it. But if left to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy target. What would Sid the Outlaw suggest? Well, if it were my namesake, he'd let them choose for themselves, and be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps that realization would be enough to make them question the ingredients. While it's plain neither Konrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own. Before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why fight each other? When all that fear and anger can be directed at the bandits. It appears we have a plan of action. Victor, pay Konrad a visit. See if you can't convince him of his folly. I'll speak with Natalie. As you wish. Your faces are not well known in this town. That may prove useful. Don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need only play along. Play along. What he means to say is yes. Myślałem, że będziemy udawać bandytów, ale to też damy radę zrobić. Chociaż jest jeszcze czwarta opcja. Wybijemy bandytów i przyniesiemy jedzenie, które skradli i wszyscy będą szczęśliwi. Może to jest odpowiedź. Here she is. The Lady of the Spear herself. Konrad. May I introduce you to Jane, commander of the Red Wings, the oldest mercenary guild in the Free Cities. A pleasure, my lady. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canver to inquire about a contract. Victor says you told him no. That there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from us Red Wings. You know of the 7 high houses. There must be 2 swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. If it's boys you're looking for. Well, Konrad, are you saying that Dalimil's finest cannot defend this town better than a gaggle of unblooded striplings? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you yourselves? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with.
can't believe that actually worked. Konrad's not what you call the brightest candle in the crypt. And there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Well played, my lady. Wiktor, a kto z tej ekipy jest najdłuższą świeczką? Koleżanka pyta. Tam światło to komu to potrzebne chociaż dzisiaj, w tych mrocznych czasach. My shop. Dlaczego ktoś zrobił coś takiego? If I had my pickaxe, I would have... Czyli rozumiem, że źródła nie są już ich największym zmartwieniem. All this after the last cell saws we paid for proved themselves such reliable souls. You'd have us throw good gill after bad. Ah, here he is now. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Lord Underhill. At your service. Underhill. I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital's stores. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher than most commoners can afford. It is only a matter of time before the peasants revolt. It is worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, I fear we have little hope of supplementing our stores, meager though they regrettably are. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Konrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return. Which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this hardship, but those that are certain to follow, we must stand united. All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Thank you, Clive. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. Gorzej jak finał Not tego będzie convinced teraz our taki. roles in this ruse were entirely necessary. I don't know. Konrad seemed quite taken with you. Finał będzie taki, że Natalie będzie chciała ruszyć z mieczami na bandytów, a Konrad będzie chciał uzupełnić zapasy. I teraz będzie trzeba uświadomić im, że to też nadal nie najlepszy pomysł. Wszystko ok? Good news, Sid. Both Konrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. With time, they may even learn to. Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my scouts. It appears they march for Dalimil as we speak. All of them. You're not serious. They don't just want food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. I'm told the bandits march in two groups, one from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to stretch our already gossamer-thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight. Together. The stakes, I concede, are high. But if this does not unite Dalimil, nothing will. That is a lot of faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago.
Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean us. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same. Daleko to do tych bandytów? Nie, jakoś tak pod nosem. Co tu macie? Odwiedź ostatnie ukucie. I opróżnij każdy kufel, jakby był twoim ostatni. Okej. To gdzieś tak pod żebrem ukucie, tak? O tym mowa. Już są? Mamy plan ambitny. Poćwiczyć trochę. Stare sztuczki. Nowych też nie zabraknie. O kurcze. No dobra, to na nowe przyjdzie czas. Albo jeden w sumie... Jeden mega rozbłysk powinien już zamknąć temat do końca. Może poczekajmy z tą unikiem. Weź ktoś tu na... Tak! Nie, co żeś ty odpalił? To miał być... Ach, kurczę, no dobra. A to chyba też szybciej ładuje mega rozbłysk. Taka dobra informacja. Podwójny, nie? No to prawie cały pasek wjeżdża. No i tyle. O, zbliżają się wrogowie. No to cyk. Nie wiem po co ten ogień nam tylko do szczęścia. No mega rozbłysk jest fajny, tylko jeszcze jakby przeciwnik chętniej, częściej tu do nas startował z czymś. No może by coś więcej z tego było, ale dobrze się ustawili w grupę. Jeszcze się zbliżają, no o! Co my tu jeszcze mamy? Czekaj. To z ciebie coś jeszcze tu może... Wiem, z niego będzie dobra opcja na uniki. Dajesz, mega rozbłysk 4, zobaczymy co z tego wyjdzie. No, który tu zaatakuje w końcu? Ile można z tym unikiem czekać? Najgorzej, że ciężko wyczuć precyzyjny unik, a nie chciałbym stracić. Jest precyzyjny. Nie chciałbym stracić tej mocy. Poziom drugi już też jest niezły z tego co widzieliśmy. Powinien zrobić zamieszanie. Chociaż tyle. Przełącz się. O kurczę, a co on taki... Macie tu po kulce. Ciekawe jak przez to przejdzie. Kamehameha! O kurczę, Kamehameha robi robotę, ale... Przyznam, że sułtan całkiem twardo się tu trzyma. Dobra, czas zbierać powoli, chociaż akurat nie mamy, że to nic fajnego. To trafiony. Czas zbierać powoli moc, mamy już żar gotowy na to, żeby go ogłuszyć i ściągnąć jakieś rekordowe punkty. Ty, piochem po oczach? Panie sułtan, pierwszy raz chyba widziałem jak Clive leży na ziemi. Podobne trochę jak te 9 tysiąca nocy, czy jak na to co walczyliśmy. No i co, podoba ci się? Mamy jeszcze lepsze sztuczki w zanadrzu. Ale przyznam, że specjalne moce to aż tak bardzo tego sułtana jakoś nie pobiły w stosunku do tego... A jednak. W stosunku do tego, co widzieliśmy wcześniej. Chyba z opóźnieniem im to życie zjeżdża. No dobrze, ale mamy to. Wszystko, czy jeszcze musiałem pomóc na południe, bo sobie jednak nie poradzić? The townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Jakikolwiek finał tamtych walk by nie był, problem rozwiązany z naszej strony. Albo nie ma kogo bronić, albo nie ma z kim walczyć. Natalie, I owe you an apology. You did well out there. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Konrad. You saved Dalimil. We all saved Dalimil. Konrad seems to have had a change of heart. I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate.
Come now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll take that as a compliment. Tak ma być. Chcesz przetestować, kolego, jak walczymy? No dobra, ale mamy już fajne punkty sławy, takie, że powoli na nagrodę nas stać jakąś tam u nas w bazie, w kryjówce. Ale załatwmy wszelkie tematy, nim tam wrócimy, bo to tak też głupio wracać bez dobrych wieści, z pustymi rękoma. Kurczę, żadnych misji pobocznych. Tak dziwnie ten świat wygląda, jak jest taki wyczyszczony. Północne Sambreke, no to lecimy tam pomóc. Czy coś się da jeszcze zrobić? First we find Isabelle. Czy nie przybywamy za późno? Isabelle to ta nasza mamuśka, tak. Ta właścicielka przybytku. Kurczę, nie będzie pewnie najszczęśliwsza, jak zobaczy nas w towarzystwie Jill. Jill, możesz poczekać tu przy bramie? Myślę, że i tak więcej zmartwień koleżanka już nie potrzebuje na głowie. Chyba. My lord, my lady. We received the dame's message. There have been sightings of strange creatures, I understand. With the blue eyes. Yes. Like a Kashik, but different. They've taken so many. I've lost count. Akashic, but different. Ultimus thralls. And what of your mistress? Is she here? Oh, no. She went to the garrison to ask what they were planning on doing about all this. Then we'll look for her there. W sumie jest zabawna sprawa, bo jakby była opcja, że misje poboczne nie znikają, to tu mielibyśmy jeszcze gościa, który nielegalnie handluje kryształem. I teraz pytanie, czy ta misja miałaby jakikolwiek sens w momencie, gdy już wszyscy wiedzą, że kryształ do niczego i nikomu się nie przyda. No cóż, zabawna po części sprawa. Więc przypuszczam, że no chyba misje poboczne też z czasem mogą nam zniknąć, no bo... No jak to teraz rozwiązać? Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days! What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall. Because they are my charges, and that is my duty. In case you have forgotten, the people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered, or take it up and do what is right. She speaks the truth, you know. This here, it's all we have. It's all that's left. What we have left is our lives! Do you really want us to lose them as well? Not if we don't have to. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? I'm listening. I'll have a word with them. Ah, Clive. I didn't expect help to arrive so quickly. And sought to take matters into my own hands. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. I'd like you to consider my needs. What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. And perhaps they did. It's hard to know what to believe these days. We'll talk to the survivors. Ale ci żołnierze też są klientami przybytku, więc no, mają bronić siebie, tak poniekąd. You're a pikeman, yes? What happened? I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, so I went to see if they were all right. And a pack of them glowing things found me in the meadow. I ran for my life.
I never did get to the village. Leave that to us. My family. It's all right. Did you see the creatures that attacked you? Creatures? Yeah, They came out of nowhere. They went for Joseph first, then me, and then they were just gone. Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. We just passed more when... Where's my Joseph? It's all right. Just rest now. At least we have an idea of where the thralls might be now. We should head for more. Wiesz, że to jest pół kilometra stąd i bez opcji na szybką podróż, bez szans na to, że nas tam gdzieś jakoś przyniosą. Macie chociaż skrót do wyjścia z miasta? Oby. Co prawda pół kilometra na ptaku powinno być szybciej, no ale to cały czas w biegu, w pełnym rynsztunku. Się zmęczymy, zanim dojdzie do walki. Wiesz, jakie historie tu miały miejsce, Jill? Znaczy mówię o tych polach czasem, nie o tej knajpie za nami. Tam nie było żadnej historii. Ani jednej, ani minuty. 30 sekund też nie było, bo może by wystarczyło, ale lecimy tu. Straszne historie nosicieli musieliśmy przeżywać. Zemstę, wytłumaczenie dzieciom, co i jak to w życiu jest najważniejsze, jak to wygląda. Że ludzie, nawet nosiciele, to nie zabawki. Takie małe wspomnienia. Kiedy my tu byliśmy? To już z miesiąc będzie. Lubię, jak tak w grach czasem się wraca na stare śmieci. Żeby wspominać co i jak. Powinien być, chociaż w sumie w Wiedźminie poniekąd jest powrót do Białego Sadu, jakby nie patrzeć. No dobrze, wrogowie. Look, standardowy układ. Gorzej jak są podatni na to. Nie są aż tak podatni jak myślałem. Ale i tak rozwiązało to wiele problemów. Przychodzą nowi. Będą strzelać czy nie będą strzelać? Ha! No i proszę bardzo, od razu mega błysk. Dajcie nam na jeszcze jeden. I cyk, dobra, lecimy z tym. Myślę, że wystarczy, żeby porobić tu jakieś porządki. Jeszcze kulki im dorzucić. Ale to jest świetna sprawa na ten mega rozbłysk, na tej stawianie tarcz wygląda na to, że to nie jest tak do końca jak myślałem, że tylko ich tu normalnie rani, ale o właśnie, na takiego zniewolonego upiorka. Jak znalazł. Czekaj, a ty masz to. Nefreteta, nie Bahamut. Czym ty walczysz? Nie, tego tam nie bij. Na tego przyjdzie czas, bo jemu tam w plecy trzeba przywalić, albo specjalną mocą. No właśnie. Coś jeszcze przychodzi do nas? Zbliżają się. No to... O, lisz! Standard. A czy możemy czekać na informację o R1? Właśnie. Tak będzie łatwiej. Mega uniki. Nie. Ej! Mega rozbłysk nam ucieka. Czyli jak nas trafią, to nie zeruje się maksymalnie, tylko po prostu trzeba odpalić go raz jeszcze. No to spoko. Spoko, nie jest to aż taki zły układ. Haha. Przerąbały sobie tym ruchem, kolego. Ty. Dobra, my musimy patrzeć w stronę mega rozbłysku, tak? To jest też podstawowa zasada tej mocy. Musimy podlecieć do niego, bo nic nie obrywa przez to, że tak daleko się tam ulokował. No na dużego przeciwnika ten mega rozbłysk już chyba nie jest aż taki konkretny, chociaż nie liczyłem. Ach kurczę, ile rzeczy go uderzyło. No, ciekawe jak z tymi kulkami pogada. To życie musimy sobie odzyskać. Bardzo dużo tej energii na ogłuszenie im te kule ściągają, więc to jest dobra rzecz. Jeżeli chodzi o tę umiejętność, no to po kolei. Standardowy zestaw. Żeby zobaczyć, na co go stać. Może żor? Może dia z... Też w sumie fajnie nabija punkty, jakby nie patrzeć. I ładowany. O, poszedł.
Kurczę, ale jednak cały czas brakuje tego potężnego błysku. No wtedy nabić 65 000, no to szło nawet na gorszym mieczu. A tu z problemami, z problemami. Fajny zestaw na dużą grupę przeciwników, ale niekoniecznie na jednego bossa. Do you think there are more? There are always more. But I'd say we've done what we can for the time being. Then we should let Isabelle know. You have the town's thanks. Don't thank us yet. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them. Oh, we shall. Isn't that right, Captain? Yes, my lady. The garrison will be ready. Philippe here has convinced most of the men to remain at their posts, for now at least. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the task certainly didn't hurt. It's not the most selfless of motives, I'll admit. But whatever it takes, eh? But now me, I never needed convincing. I became a soldier to protect the people I love. And the people I love include the ones standing before me. Handsome and chivalrous. Now, if you don't mind, I have sentries to post. Milady. Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my problems. But it has solved one, and that's one fewer than I had this morning. Thank you again, Clive. Isabelle, a może jakiś talon za tę całą akcję, czy coś? Znaczy no napoje i prowiant, tak? Bo będziemy przechodzić to nieraz. Musimy uzupełnić sobie mikstury leczące. 500 punktów mocy! O! Meteoryt to tego mamy, ale 500 punktów mocy to już daje nam jakieś perspektywy na rozwój. Chodź. To takie miejsce z sercem, to wywołuje u nas takie to potrzebę podrapania za uchem. No dobrze, czyli mamy kolejną część świata wybawioną. Przyjaciele przynajmniej na dziś mogą spać spokojnie i mamy idealne punkty, żeby albo poprawić tutaj naszą moc, albo z czego my jeszcze? A tu jeszcze daleko. Chociaż nie, mistrzostwo nam to niepotrzebne. No dobra, to zwiększmy moc tego promienia. Widać, on zadaje duże obrażenia. Myślę, że będzie fajnie. Co prawda, punkty zdolności 9. Trochę bieda, trochę bieda. Kryjówkę zaliczymy w kolejnym odcinku. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Korle, trzymajcie się. Hej, hej.